Habéh na. Hai bang, meunyoe hana péng, hana peue neumeukawen, takot han ék neubloe, neubloe silop Jepang, takot han ék neubloe, neubloe ija pinggang, hilong, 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 hikah, ikah ka peugah hilong, neucok silop bak dhoe neupéh. Hi nyoe hi jih, ka cakeuh mak keu bèk ka cakeuh lôn. Aneuk dara Aceh beuna marwah. Na deungoe? Ha. Pakon lôn peugah meunan? Meuhai geutanyoe gara-gara droe, murah geutanyoe pih gara-gara. Ha. Aneuk muda nyang lagak-lagak, teukeudi lagak beulagèe Abdullah. Pakèk bak jalan galak Allah. Beudôh jak beuet, lagèe bunoe Imum Insya. Nyan, lagak. Lagak. Itanyoe nyang lagak payah taakui lagak. Nyan, bèk munafék. Itanyoe gura ladôm. Gob lagak pih han taakui. Nyan, nyang meuseue na di antara calon-calon gubernur. Nyang nyoe-nyoe. Nyang kon-kon. Bèk ék pih ka tapeugah kueh. Bèk munafék lah jeuet keu ureueng. Ya, meunan. Nyang lagak peugah lagak, nyang hana lagak peugah hana lah. Lagèe nyang dong lagak. Mangat taseumbahyang. Nyan, maka jih aneuk muda bèk lalè. Lagèe meu'en bola, aneuk muda, agama nyoe peureuseh lagèe meu'en bola. Nyan, kiban lôn peugah peureuseh, ureueng tuha tukang nonton, kilik han ék lé. Kiban menyerang, kiban dong bhèe, kiban po ulèe, kiban salto, kiban pojok, grup meunoe, bak droeneuh. Nyang lagèe nyang ék seulaweuet, lagak. Nyang keu nyan geukheun, berarti taikot perkembangan Islam beumaju, kombinasi. Ureueng tuha hana lé, neukalon. Soe lagak aneuk, soe lagak aneuk muda azan ngon ureueng tuha azan? Soe lagak? Lagak aneuk muda. Soe lagak aneuk muda dong imum ngon ureueng tuha dong imum? Lagak aneuk muda. Meunan cit, adak jak u dayah, neujok u dayah nyang lagak-lagak. Meunyoe neujok ureueng nyang lagak-lagak u dayah, nyang carông-carông, agama nyoe maju. Maju. Ladôm ureueng meuah lôn peugah. Geujok aneuk u dayah nyang han lagot taho. SMA han lewat, bak MAN han lewat, trok bak paket han lewat. Geukheun, "Geuthat lé piye ulèe keu kah gam, kajak dari Sukamah keudeh. Geuthat lé piye kah gam ulèe, kajak bak Abu Tu keudeh. Geuthat lé piye ulèe, kajak u Lipah Rayeuk keudeh, kajak u Cot Tarom keudeh." Sithon nan kitab hana ituri, bèk ilèe kitab, nan hana ituri. Óh lheueh geujok aneuk nyang bangai-bangai u dayah, duek bak keudè kupi, mupat agama. Ha, siuroe agama ho khe. Maté teungku nyoe hana lé teungku jih. Boh pane na soe gantoe Abu Dok bangai neujok u dayah. Aci neujok nyang carông-carông. Ipo agama. Ipo agama. Nyoe aneuk ureueng gasien. Geujok u dayah, meuah lôn peugah. Aneuk hana lewat saho. Hebat si dayah. Bangai neujok, watèe teubiet sikureueng-kureueng jih keu teungku imum. Cit. Padahai neujok u dayah nan teupeue beusoe. Beusoe ren neujok. Óh lheueh teupat gong lom. Padahai jak meudeh neujok beusoe per. Adak geuseupoh i teungku mangat. Jeuet galak-galak Abu Tu, oh, beusoe per geujok lé ureueng meunasah pula batèe nyoe lôn neuk peugöt keu rincong. Oh, ban geukalon lé Abu Mudi nyoe, beusoe cubeng, beusoe per, beusoe lagak. Nyoe lôn neuk peugöt keu peudeueng. Ya beusoe ren. Watèe geutimang-timang di Abu, kusunda jeuet. Geupèh cit, bak ka trok ukeue geuh. Hék geupèh habéh geuseupoh, geuseupoh, habéh mata-mata palèe, ban iwoe, keuleumbeng top bui jeuet. Jeuet cit. Meunurot beusoe. Meunurot beusoe. Hebat cit, na hebat. Beusoe ren tajok iteubiet sunda, hebat. Ah, tapi ci neujok beusoe per. Ci jok beusoe per. Jeuet geucetak lé ulama. Oh, nyoe keu peudeueng tapakèk. Galak geuh meunyoe beusoe. Makna jih tajok nyang carông. Ah, meunoe aneuk muda beulagèe Abdullah. Singkat kata, singkat cerita. Meukawenlah Abdullah ngon Siti Aminah. Ah, tanpa proses cewek meucewek. Bèk teuingat neuk cewek. Mak Nabi ngon ayah Nabi hana meucewek. Ladôm keunan nyang peugah seujarah Abdullah, Fatimah Syam, Abdullah sayangku, kau icong jok, aku icong u. Hana, mak Nabi kon lagèe mak geutanyoe. Mak geutanyoe, mak na maté cowok meulapan, ayah na maté cewek meusikureueng barô meukawen. Mak second, ayah second, watèe na aneuk double second. Reuloh. Plai mandum aneuk. Abdullah hana. Nyan. Singkat kata, singkat cerita, lheueh meukawen Abdullah ngon Siti Aminah, terpindahlah nur yang na dalam tubuh Abdullah dalam kandungan Siti, mengandung Aminah. Seudeh, seudeh. 2 buleuen Aminah mumè, mengandung, Abdullah meuninggai donya. Mak, bacut. Lakoe teungoh neusayang, lakoe teungoh neugaséh, lakoe teungoh neucinta, cukup gèt akai lakoe nyan. Geudum meulinggai, na weueh neuh. Neuseuôt. Cukup gèt akai lakoe neuh. Tiba-tiba geujak u Medan, trok di Kuala Simpang, mupok moto, droeneuh teungoh mumè ka meulinggai lakoe droeneuh. Na weueh neuh. Weueh. Teukeudi, lakoe neuh cukup brôk akai. Asai geuwoe geupoh droeneuh sabe, geuteunak droe sabe, geutampa droeneuh sabe, bok maté, na weueh neuh. Bak ureueng agam lôn tanyong, bak ureueng inong lôn tanyong. Na weueh neuh, neuseuôt. Beutrang, bèk meukabong. Na weueh. Hana. Bèk meusyab. Mi, teukeudi na lakoe nyang brôk akai meudoa. Meudoa. Nyan, beuh, bèk meudoa. Ilakoe pih meunan, supaya nyak bahagia keluarga geutanyoe, antara suami dan istri harus saling terbuka. Nyan, nyan lakoe kana ladôm mi. Watèe pakèk HP BB tika duek dum HP lawét nyoe pulsa tan. Ka. Nyan meunyoe ka model buka HP cara cek, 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 cek meukodo nyan neutanyong. That gura geuh ka buka HP droeneuh ka meucek, cek, cek meunan dan nam geuh kucek hana teuhah. Neutanyong nyan, nyan meunyoe HP ka meukodo nyan na virus di dalam. Nyoe kon pucok kuculok. Lôn lakèe meu'ah. Nyoe, mi, nyan lakoe neuh meunyoe kaya, meunyoe ganteng, nyan bèk neupeucaya. Nyoe kon pucok, kupeurunoe neuh. Nyang keujeuet neumeukawen gèt ngon ureueng Boneng mantong. Abu Dok seutia ureueng Boneng. Nyoe, nyan neutrom hai jak tho, panet, oh, jak maha meurumpok laén. Nyoe, ingat na. Nyan droeneuh aman meukawen ngon ureueng Boneng, sabab ureueng Boneng hana teungeut-teungeut khém sabe. Makin ka teungeut, makin teukhém. Hanyoe kon lôn kheun keu ureueng Boneng, ya, si lôn Boneng cit. Hana masalah, adak Boneng nyan ata Allah bi cit. Nyan. Nyan meunyoe ganteng hana peue harab, ilikot droe na abéh. Ingat, meunan cit meu'ah lôn peugah. Lôn di Aceh Timur, Pak Geuchik, keubeutulan lôn Ketua Majelis Adat Aceh Kabupaten. Ya, Ketua MAA meunyoe keu ureueng nyoe. Nah, jadi, watèe lôn duek ngon Mahkamah Syariah, tiep thon tingkat kasus masalah perceraian. Perceraian meunyoe barokon ureueng agam cre ureueng inong. Lawét nyoe, kasus ureueng inong keubah lakoe. Kok gawat? Ureueng inong keubah lah nyoe, nyoe donya. Ka, barokon ureueng geumeucre gara-gara ekonomi. Lawét nyoe nyang meupaké awak ék moto tu. Masalah jih rupa jih pornografi dan selingkuh. Nyan, beuhati-hati. Geutanyoe beuna iman. Lé ureueng agam bèk ban BO na péng ka deuh inong laén. Meunyoe na péng jak, hana neuseutur haji, neupakat inong neujak umrah. Neujak bak kubu Rasulullah. Nyoe masinong sang meunyoe taék u haji nyoe 27 thon teuk keudeh barô rumpok ék. Sang meunyoe 27 thon kah maté, kaya maté. Nyoe bèk meunan, ta umrah mantong. Ya, bèk lé ureueng agam BO na péng. Meu'ah lôn peugah ka deuh inong laén, bèk lé ureueng inong laén BO hana péng lakoe, ka neupasah. Nyan, bah leumoh lakoe ka pasah. Tatanyong keupeue neupasah lakoe neuh mi, hai geubi nafakah. Nafakah bebe raya ka deuh. Karena cuco-cuco pun nafakah lah. Nyan nyang teudang-teudang nyang meujak-jak nyan, nyan nafakah. Teuma nyang teuduek-teuduek nyan ka nafakah, oh, nyan nafakah jameun, nyan nafakah barô. Geutanyoe ka tuha, ka tuha, ka tuha, bèk pike heuet droe. Ya, ladôm igoe watèe teuculok ikeue u likot isurot. Peue pike? Peue seunileng ka leungoh, peue pike lom? Nyoe tinggai pike keu aneuk. Nan deungoe mi. Bèk. Bak mahkamah cukup le, cukup le kasus jih inong keubah lakoe. Nauzubillah, summa nauzubillah. Gara-gara HP. Ureueng agam lheueh bloe HP keu ureueng inong hana kontrol. Ureueng agam seuring hana peureumeun ureueng inong. Nyoe masalah. Bèk neukhém-khém droeneuh. Neuthèe-thèe neuwoe u rumoh hana inong neukalipah u Malaya. Kon u Medan beujak u Malaya. Lawét nyoe ureueng inong meunyo jak hana jilét-jilét paspor. Nyang sakét até geutanyoe imigrasi. Nyoe payah peubeutôi. Soe nyang duek keu bupati inoe, kamoe meuneuk peubeutôi. Meunyo na imigrasi nyang ipeugöt paspor keu ureueng inong nyang hana izin lakoe, imigrasi nyan tot bila peureulèe. Kok hebat that jih. Ipeupisah inong gob. Saboh keuluwarga gob tarleuh, saban lagèe taleuh saboh meuseujid. Neuteupeue awak-awak imigrasi keudeh. Meunyo hana lheueh paspor, ék jeuet ijak u Malaya. Jeuet ngon jalo payah jak. Ék Kuala Jeumpa ka payah woe lom. Tapi meunyo na paspor, galak-galak jih. Ngon ateueh, ngon yup, ngon sampéng, hom. Nyoe masalah. Meunyo na ureueng imigrasi inoe, lôn peugah nyoe, bèk beungéh, tapi introspeksi. Bèk peupisah gob. Sayang aneuk. Sayang aneuk, aneuk miet. Bèk pike keudroe, aneuk miet mi eu, ayah eu. Geutanyoe nyang agam, meuseue, meu'ah, kamoe agam neukeubah droeneuh mi. Insya Allah. Meurumpok inong laén, meurumpok. Han nyang teubleuet nyang buta meurumpok. Meunan sidroe neumeuseu meukeubah kamoe, meurumpok agam laén, pulom gigéh neuh siat ka meurumpok. Meurumpok. Nyang sayang nan tusoe. Hana lam seujarah ayah ui leubeh disayang keu aneuk ui daripada aneuk droe. Gohlom na seujarah. Hana lam seujarah ma ui leubeh disayang keu aneuk ui keutimbang aneuk droe seulaén keuluwarga Rasulullah. Na keucuali tok keuluwarga droe. Aneuk geutanyoe mi bu beungoh hana meupat lé, bu seupôt hana meupat lé. Sikula hana meu'oh saoh lé, neubeuet hana meu'oh saoh lé. Iwoe bak ma dilét lé ayah ui, diwoe bak ayah ilét lé ma ui. Iduek bak pung ipike, "Ya Allah, mantong na ma lôn, ya Allah, tapi lôn ka mutui, ya Allah. Mantong na ayah lôn, ya Allah, tapi lôn ka yatim, ya Allah. Adak meumaté biet-biet na soe bi seudeukah, ya Allah." Nyoe meudoa lé aneuk beumaté. Ingat, mi ayah sekalian, nyoe, ureueng agam lheueh bloe HP keu ureueng inong kontrol. Imeu'en Facebook. Lheueh nyoe Facebook, BBM. Itamong poto aneuk muda Banda. Itamong poto aneuk muda Medan. Di-inbox lé aneuk muda Medan. Geukalon lé ureueng inong kulah batée. Oh, ma cukup ganteng-ganteng aneuk muda Medan. Geupeuduek poto lakoe geuh, geupeuduek poto aneuk muda Medan. Hi poto lakoe geuh lagée hi sundak singét hi. Oh, lheueh bugam cincu lom, hana meutateu'oh pih, lheueh bugam cincu. Oh, ma cukup lagak, beudôh keubah lakoe nyoe keujadian. Gara-gara HP. Meunan cit mi, neukontrol HP lakoe. Rata-rata ureueng agam lawét nyoe meu'ah, nyoe kon pusyok. Na HP ureueng inong laén lam HP geuh mi. Nyoe. Bak lôn na keujadian. Na sidroe ureueng agam geukeubah HP. Leumbôi ureueng inong, geuboh nan nyak ya ureueng inong, Kodim geuboh nan. Nyan meunyoe na leumbôi Kodim ngon Kapolres, nyan neupareksa, neutelepon sigoe-goe. Meunyoe biet geubeuet i Kodim, oh, salah sambung neupeugah, neulakée meu'ah. Na keujadian. Paih telepon. Bai kalon lé inong geuh Kodim, kok ya geuh, "Bang! Kodim telepon, Bang!" "Ah, bék ka beuet-beuet, Kodim barô cukôp brôk akai." Tamah ya geuh ureueng inong. Geucok aju. "Assalamualaikum, Pak, ada apa, Pak? Gimana, Pak?" "Assalamualaikum, Pak, ada apa, Pak? Gimana, Pak?" Bulat lam WC lheueh. Curiga ureueng inong nyoe, paih teungoh geumagun aweuek bak jaroe. Peue pasai peugah haba ngon Kodim payah tamong lam WC, Kodim pane. Meugiak lueng teuk. Trok, padahai kon Kodim. "Dek, bék ka telepon keu rumoh beurama aku." "Ah, Kodim!" Kam geutakat ngon aweuek, lhèe neuk payah boh igoe palsu. Neukontrol, nan deungoe mi. Bèk neupeulheueh. Ya, nyang peureulèe lôn keuneuk peugah pu beugöt. Pakon, meunyoe göt ayah, insya Allah göt mak, göt mak, göt ayah, keuluwarga geutanyoe akan bahagia. Rasulullah galak geuh uroe dudoe singoh. Hana galak geuh Rasul. Ayah lam nuraka, mak lam syeuruga, abang nyang tuha lam nuraka, aneuk tuleuet lam syeuruga, hana galak. Galak Rasul, ayah dalam syeuruga, mak dalam syeuruga, abang nyang tuha jak ikeue, adék nyang tuleuet jak ilikot, meunan galak Rasulullah. Nyoe. Singkat kata, singkat cerita, lheueh meukawen Abdullah ngon Siti Aminah, lahé lah Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bandrang seumeulhô, peungeuh bukon lé, cahya meublé-blé, ban seuseulingka, trok u nanggroe Syam, peungeuh dum saré, hana ngon tamsi, cahya Maulana. Dum jén ngon syaitan, hana lé lulôh, langét nyang tujoh, gata neujaga. Allah peubeudé ngon nyala bintang, Iblis ngon syaitan habéh binasa. Meuligoe kasra runtoh Tuhan bri, ban lahé Nabi nyang that mulia, apui diseumbah lé awak Parsi, keuheundak Rabbi padam lé sigra, laôt nyang ubit di gampông sawah, teukeudiri Allah, tho ié bé nyang na, wah di seumawa, tamsi lapangan, keuheundak Tuhan ka meu-ié teuma, budiadari pih na troh keunan, saboh rombongan dalam syuruga, turot seureuta dalam rombongan nyan, Asiah Maryam, mak Nabi Isa. Nyang jeuet keu ma bidan, watée lahé Nabi geutanyoe Muhammad, Asiah peurumoh Fir'aun, Maryam mak Nabi Isa. Kon jilet-jilet ma bidan. Ya, hai wajar karena nyang lahé Rasulullah dari mumé. Ya, watée mumé Rasulullah, Aminah seudeh karena hana ayah. Lagée tapeugah bunoe, Nabi manyak kon kaya yatim. Nyan uroe Senin baroesa kan santunan aneuk yatim. Subhanallah, cukup le pahala. Abu geupeugah dalam riwayat, bacut Abu. Abéh lôn peugah nyan abéh ceuramah. Teukeudi ka lheueh neudeungoe beujeuet keu ulangan. Rasul keujeuet seudeh that, keujeuet sayang that keu aneuk yatim karena na neurasa keudroe. Watée umu Rasulullah 5 thon, 6 thon teungoh neumeu'en-meu'en ngon-ngon, watée seupôt kon ka iwoe ayah, iwoe ayah. Rasul teungoh neumeu'en lagée aneuk geutanyoe manyak-manyak, teungoh meu'en moto kadang, teungoh meu'en abée kadang. Jadi ban iwoe ayah ngon Nabi geukheun, "Muhammad, lôn jak woe lé Muhammad beuh, ayah lôn ka geuwoe. Ayah lôn na geupuwoe kuéh." Gét keu Rasulullah. Geugeusuek dada, ijih ka iwoe ayah. Na siat teuk 5 minét teuk, "Muhammad, lôn woe lé Muhammad, ayah lôn ka geuwoe beuh." Gadôh saboh-saboh, gadôh saboh-saboh. Tok Rasulullah nyang hana soe cok. Tok Rasulullah nyang hana iwoe ayah. Geujak, "Mak, ngon asai seupôt sabe na icok lé ayah, ipuwoe lé ayah, ipuwoe kuéh. Lôn ho ayah, Mak?" Dudoe barô geupeugah watée Aminah ka sakét, barô geupeugah, "Muhammad, ayah geutinggai tanyoe di nanggroe Abwa, jak tajak bak kubu ayah." Bak woe inan wafeuet lom Siti Aminah. Nyoe ban makanya Rasul seudeh that, sayang that keu aneuk ya lam kandongan kon. Teungoh geumeungandong. Seudeh, seudeh. Nyan, tapi berhubung nyang geukandong lé Aminah Rasul, Geujak hibur lé para nabi. Ya, trok Nabi Adam, trok Nabi Ibrahim. Nyang meunan cit geutanyoe mak. Nyan lé geutanyoe karena kon rasul, watée mumé teuh, beugiak saweue lah lé malaikat. Maka jih beuseuring tabaca surat-surat Al-Qur'an. Nah, Nabi geujak 9 buleuen Aminah mumé, 9 jamé keunan troh teuka. Buleuen nyang keuphon troh Nabi Adam, jak bi khabaran nibak ibunda. Wahé Aminah alaihi salam, asai jeuet alam bak aneuëk gata, óh ban ka lahé boh até intan, nyan Muhammadan gata bri nama. Soe geuyue boh nan? Muhammad. Lawét nyoe hana lé nyang nan Muhammad. Maaf. Pokok jih hana lé nyang original. Nah, Muhammad, Muhammad Rijal, Muhammad Nanda, Muhammad Rifki, nyang Muhammad tok hana lé. Pakon hana boh nan Muhammad, ai dia ada boh nan Muhammad, ya kheun Muhammad bheng tok untuk teukeujot kaméng nyoe. Atau ureuëng tanyoe paléh lé nah. Ya, lheueh geuboh nan aneuëk Muhammad geuhôi Samad. Lheueh geuboh nan aneuëk Ismail geuhôi Maé. Hanjeuet meunan, dosa. Dosa. Nya. Meunyoe neuboh nan aneuëk Ismail, sunat hôi, sunat. Meureumpok pahala neuhôi nan aneuëk Ismail. Bék neuhôi Maé, dosa neuh. Basa Aceh kon basa Aceh, basa ulok nyan. Hana brok basa Aceh, gét basa Aceh. Malah geupeugah lé gurée-gurée geutanyoe, meunyoe tahôi nan murit, tahôi nan aneuëk, sunat beutrok-trok. Nyoe keu ngon tahôi, "Maé, keunoe kawoe lé." Leupah iwoe ngon kheun, "Ék na, dak neuh maé, maé na hôi nan lôn keu ngon." Ilôn i rumoh kula si isi hôi. Alah, hai ma parah. Mak. Nan deungoe ya? Jadi meunyoe taboh nan Ismail, tahôi Ismail. Ya. Óh lheueh geupeugah, meunyoe taboh nan Muhammad, uroe dudoe awai geuhôi. Nyang lagée nan lôn, Muhammad Yunus. Awai geuhôi. "Muhammad Yunus, keunoe!" Bereh. Adak api geuseksa, awai geuseksa, awai weh. Nyang hôi abée teuma meunyoe taboh nan aneuëk teubeuton, hana geuhôi, geupike tembok. Beuton. Pokok jih boh nan aneuëk ka hana jeuet bak droe, tanyong bak teungku. Na deungoe? Bék cara sagai tanyong bak teungku. Ya, tanyong, "Teungku, lôn ka na aneuëk, soe taboh nan?" Ya, bék neuboh keudroe neuh. Ladôm geuboh nan aneuëk la ata la lagée lam Quran, Jahannam. Soe nan aneuëk? Jahannam. Keupeue Jahannam? Na lam Quran. Neuraka. Meunyoe gét, leubeh gét taboh nan mantong, kon peugah keu lawak. Meunyoe na aneuëk agam taboh nan, miseue lagée na dalam surat Al-Fatihah mantong. Alhamdulillahi rabbil alamin. Na aneuëk agam boh nan Abdullah. Ar-Rahmanir Rahim. Agam lom boh nan Abdurrahman. Maliki yaumiddin. Agam lom boh nan Abdul Malik. Nyan watée seupôt, watée tahôi hana hék, hana payah hôi saboh-saboh. Abdullah, wow. Abdurrahman, wow. Abdul Malik, wow. Hana payah. Kiban cit Al-Fatihah, wow. Meucrab-crab ijak Fatihah geutanyoe lé. Nyan jeuet kheun hai, galai Fatihah kée kiban hebat. Nyan kron nyang hana awak boh lam ilong meunyoe na nyan guna boh. Nya. Jadi, mi, singkat, lheueh lahé Nabi geutanyoe, Nabi geutanyoe meuáh lôn peugah watée lahé dum teuh awak ceuramah meugom. Pakon meugom? Nyak meutôb meunalée. Maknanya, menampakkan aurat itu dosa besar. Mak, cukup le Rasulullah watée Isra Mi'raj neukalon ureuëng inong rôh dalam nuraka, nauzubillah, gara-gara peuleumah aurat. Nyang keujeuet mak, melalui perayaan Molot nyoe, mak lôn, ayah lôn, leubeh-leubeh ureuëng droeneuh duek di kota, bék sagai-sagai neupeuleumah aurat. Dosa besar. Ka, singkat kata, singkat cerita, hingga rayeuk, rayeuk, rayeuk Nabi geutanyoe geubri risalah kepada geutanyoe dan jeuet tacok contoh tauladan kepada geutanyoe dan sifeuet Nabi geutanyoe nyang luar biasa, siddiq, amanah, tabligh dan fatanah. Dan tujuan Rasul neupeutreun keunoe, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Hanya saja untuk peugét akhlak geutanyoe. Insya Allah, meunyoe sering tabaca sejarah Rasulullah, meunyoe sering tameuseulaweuet, insya Allah akhlak geutanyoe akan jroh. Han mungkin memang saban lagée akhlak Rasulullah. Insya Allah meureumpok titel mantong umat Rasulullah. Amin ya rabbal alamin. Lôn lakée meu'ah keu lôn meuhitong, hék memang Abu, lôn ék bunoe teungoh 10 nyoe karab teungoh 12. Lôn lakée meu'ah. Na tadong meu-2 jeuem, sang meunyoe 2 jeuem meunyoe tajak ngon tapak ka lewat mantong. Meupilah tawét-wét nyoe. Malée ureuëng droeneuh santai, meunyoe paih neukém hana paih tinggai neubi lôn lé hana urusan. Lôn lakée meu'ah bék nyan neucok, nyang penting alhamdulillah luar biasa meunasah kulah batée deungon persatuan dan kesatuan asie tapeugét acara Maulud nyang lagée nyoe rupa neubri ya Allah. Kamoe babandum di meunasah kulah batée dan kamoe nyang na di sinoe ya Allah, sehat badan, sehat pikiran ya Allah. Ukeue dapat kamoe peugét lom acara beuleubeh rayeuk daripada lagée nyoe ya Allah. Amin ya rabbal alamin. Dan beurôh kamoe ya Allah dalam golongan ureuëng nyang geugaséh geusayang lé Nabi kamoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Keu beureukat tameudoa bacut lôn lakée meu'ah. Gurée, insya Allah, karena doa silahul mukminin, doa nyan senjata yang paling ampuh bagi geutanyoe. Meunyoe na masalah meudoa, insya Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد في الأولين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد في الآخرين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد في المرسلين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. ولجدنا ولجداتنا ولأستاذنا ولأهلنا ولأهل قراباتنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات وتابع بيننا وبينهم بالخيرات. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الله رب ربنا نجنا من القوم الظالمين. الله رب ربنا نجنا من القوم المرتدين. الله رب ربنا نجنا من القوم المنافقين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة ورحمة الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد. صراط الذين غير المغضوب. Ya sekalian, seulama lôn dong di sinoe gasa haba lôn, hana gét sikap lôn, tingkah laku lôn. Lôn juga manusia nyang biasa, lôn tuan lakée meu'ah beuraya-raya meu'ah. Moga-moga peue nyang jroh beujeuet keuh sibagoe peulajaran ulangan bagi geutanyoe, teukeudi na nyang hana jroh lakée bak Allah beugeuamphon, khususnya ulôn tuan ban bandum geutanyoe. Amin ya rabbal alamin. Akhir kalam lôn ucapkan, Allahumma ja'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'di tafarruqan ma'suma. Ya Allah, jeuet keuh meurumpok kamoe sibagai meurumpok nyang mengesankan, bék sibagai meurumpok nyang mengecewakan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. اللهم صل على سيدنا محمد، يا رب صل عليه وسلم. الله، اللهم صل على سيدنا محمد، يا رب صل عليه وسلم. الله، اللهم صل على سيدنا محمد، يا رب بلغه الوسيلة. الله، اللهم صل على سيدنا محمد، يا رب آته الفضيلة. الله، اللهم صل على سيدنا محمد، يا رب بلغه الوسيلة. الله، اللهم صل على سيدنا محمد، يا رب آته الفضيلة. الله، اللهم صل على سيدنا محمد، رب صل عليه وسلم. الله، اللهم صل على سيدنا محمد، يا رب صل عليه وسلم. الله، اللهم صل على سيدنا محمد، يا رب صل عليه وسلم. الله، اللهم صل على سيدنا محمد، يا رب صل عليه وسلم.